tun naya Myanmar Sipai ten India le Myanmar inri na khomoi an beidon ti thu thang awangin Mizoram RALTLAN an lubel nuala nimin thleng khan mi zariat chuang an lo lut to kumsani somni pakhata Myanmar Sipai in mipui ro rel na pai thla thu nei na an ken ko awanga tual chung boina chuaka mipui Sipai ten Myanmar Sipai ku ta tangara man lak chu lak let tumin tun lai hian Myanmar Sipai ten beipui an thak meka he beipui thak na hian Myanmar Sipai chuan chin state ta khopui pakhat falam chu mipui Sipai te ku ta tangin an la let to a tun nai khan India le Myanmar inri na insum don to na khomoi chu lak let tumin an beidon ti thu thang awma wangin ram ria cheng mipui te chu an thlabar hle a mi engemaw za chu sahim na zongin Zokhawthar-ah tlangi Mizoram lama an tlan lu tani zilo khum maya Burma Sipai hian in ingang takin nge ron lak le thi an tum don fighter te an ron hmang sup mai ngem ti te kha ngai to lo thei ani si lowa ti hian kan urnaw triau khomoi mi te heta Rihdil lampang mi te poni khanga omte tenanon RALTLAN belania mi zariat chuang anon lut kai le to ni Zokhawthar lampanga te po RALTLAN tamtak anom sa anom belle mek bokani en la om belle zel porin omani helai ron pose kan chiar lokanga Rihdil lama Myanmar Sipai ten operation anon nei don ti ringin mipui anin thir chuak than ta meni som pakhat sani somni paruk Myanmar Sipai te chuan falam khopui an lak let nuwa huang han zau zela Rihdil le chiao lampo an ron bitum chho zel ni in alangani chuwangin Indo Myanmar Border Trade Center number 2 omna Rihdil le chiao khomi te chu India Mizoram lama anin thir chuak than ta ani tuna thak chuan Myanmar Sipai te hian Rihdil le chiao lama operation nei tumna thom omri lo ma sela an tum nge chu arinoma Myanmar Sipai te hian leilam Sipai infantry battalion an kalma hian chunglama tangin fighterin an chunghek ngek thina chuwangin lawin thir fihlim ma hi afin thlak mai theiani Myanmar Sipai le ZRA tangkop mi zariat te chuan tidim khopui tangin tonjang lam han pana tonjang le chikha khuate hi CNF kai hruai chinlan council ten an thunun na khuate anni lak le nge an tum ani mela falam khopui atanga RALTLAN mi sanga chuang po an lo hole to a zirna in po anga kalpui mekani anon tia poimo khop mai chu tirwalin hetiang liu sarap thlak tak mai han hriata kan unaw sang tel te me anon RALTLAN le ani tian hriat hianin ril ruwa thil tam tak aron lang lo thei lawani chon video kan enjoy nga thil thlen dan kim chang kan en le lokang tun naya Myanmar Sipai ten India le Myanmar inri na khomoi an beidon ti thu thang awangin Mizoram RALTLAN an lubel nuala nimin thleng khan mi zariat chuang an lo lut to kumsani somni pakhata Myanmar Sipai in mipui ro rel na pai thla thu nei na an ken ko awanga tual chung boina chuaka mipui Sipai ten Myanmar Sipai ku ta tangara man lak chu lak let tumin tun lai hian Myanmar Sipai ten beipui an thak meka he beipui thak na hian Myanmar Sipai chuan chin state ta khopui pakhat falam chu mipui Sipai te ku ta tangin an la let to a tun nai khan India le Myanmar inri na insum don to na khomoi chu lak let tumin an beidon ti thu thang awma wangin ram ria cheng mipui te chu an thlabar hle a mi engemaw za chu sahim na zongin Zokhawthar-ah tlangi Mizoram lama an tlan lu tani hemi chungchanga champhai zonet correspondent in Zokhawthar branch YMA shwai tu te hna tanga thua don danin tun nai chin state in kana thleng wangi nimin thleng kha Mizoram RALTLAN zariat chuang an lut to a vo in lama lo lu bel po an om nuala RALTLAN te chu Zokhawthar-ah anin beng bel vek lova an jinga then kha chu Mizoram hun shanga an chung te belin an kal dara heti rual hian an jinga za somret panga vel chu Zokhawthar-ah an oma tun din muna chuan an chung te an bel hloma YMA lamin buai pui an ngai ri lawani RALTLAN lo lu te chu police le Assam Rifles in Lodong songin an lo chin chia zela YMA in an omna an buai pui thungani While Ngawram People's Organization try to chuan Myanmar Sipai Sarkar hian niza chungin chin state chu chin felan tuma bei an to ngei don nia alan thuan soya Myanmar Sipai dangkir tu le an mi puite veng him turin theito pan chwa don ti an soya khomoi ba ka hian CNF kai shuai chinland councilin an opmek tonjang le chikha khwa po Myanmar Sipai ten lak le tumin an bei don ti thu thang a om boka hemi chungchang a hian CDF tonjang shuai tu te chuan an mi puite veng him turin theito pan chwa dona an mi te veng him turin mipui Sipai pol li in thurwal anoma wangin RALTLAN lo turin mipui te an nge nani Myanmar Sipai te hian chin state lak le tumin tun lai hian be puyan thak meka indo thlo na manga an be ba ka leilam Sipai thanem tak chin state a hian an dalu bela wangin Mizoram RALTLAN an du bel zel turangai ani
hi ani min lampang anon post ania ta hian anon update ang reng khop mai chin refugee zariat chuang zet Zokhawthar-ah Mizoram aron lubel Mizoram News Agency na tarlan danin chin ram hualngau ram Rihdil khopuile a cheve lami zariat vel an luta Mizoram State chunga Zokhawthar khopui chunga mi zariat somni pahni an lut ni in Mizoram News Agency chuan atarlang Zokhawthar Police le Assam Rifles te chuan Zokhawthar-ah chin RALTLAN te mingzia lu le anomna tur ru manna siamin an buai hle RALTLAN tamzok hi an chung te le thian te bula an oma in lua tur an zong ani Zokhawthar-ah hian RALTLAN sang sari vel an oma Zokhawthar mi a in an tam fe zok ani aron tia a ingpori se an ramdin mun kan ria Burma Sipai te engangin nge aron che don maniloka po tikhanin fighter in aron boma tikhan chung ko pakhat phe chu an manglo chau mai ani chu hatun truma khimi chiao khomoi te Rihdil te po ni a khing lai borvel ron lak let le an tumani ti thu thang aron ombok si nen khan hetiang aron RALTLAN ni thil lo thei lo na ani na lai kha om tlat mai ni hetiang a hian Mizoram chunga tual chung mi lo om sa te ril ru kan nei thiam te tong kam te po kan uluk poimo hle ni hei then kha thian in tong kam na el tiang in mo na theiang berin kan lo tong kum thina hei comment lampanga te po hian ani thina ni khanga khanin kanin sum ram poibo don khom maya hei kan muangin Zokhawthar-ah phei chuan RALTLAN sang sari borvel anom mek tual chung mi Zokhawthar tual chung mi lo om sa te ai poran tamani anon ti ni ya heng lai phei chu an buai pha ve hle inarin nomani ama ro chu kan unau te hania mi fel pui ania khatianga khanin rilu zau takan lo put kha poimo thina ni ama ro chu mi tam takina an soyang thawin a side ele bi hi he isuwa hian om theya mo RALTLAN kan ti zinga po hian om thadu lo ve tak te hei dam doi rui hlauron tol ruang kan tiang chi te hria turi anom ve nu renga ne khatiang ti ching te po khanin sim ram turin kan ngen thar du chewa hei Zokhawthar-ah phei chuan nangmani awangin moin unau te tual chung mi te lo buai tur zia te wai me te heta police te Assam Rifles thlengpon ani zan rei po soi thei lawin mo heta ruwa sur lai po soi thei lawin in chen na tur buai puin bu khatenga lo buai reng te kha tam takhin omani heta Mizoram sarkar thlengpon ani ya khatiang khan tha theiang barin kan lo welcome thin chawani khata khan engemo rui lo lampanga mo eron ken lu tum phet ang chi mi tlem te inom le thin te po hi khatiang ti ching le ha ti tum mek te point lo om mai thaya khatiang kharin sim turin mo kan ngen lom du chawani Mizoram chunga hian kan news threat te rap thlak chho khom mai bik takin soile soinu kan unau RALTLAN kan ti te khochak lampang unau mi then khat te awang hian mo mi fel pui hei RALTLAN zong hi an sual mi lawani mo RALTLAN tamzo kho chu mi fel tak in khom te po thulungai lo ten ni ama ro chu khatiang kara khan om thadu lo then khat te rui hlauron ken lu tum phe te mo heta thil thalampang aya thalo lampang ti chak thlat khatiang ti tuma zatlat ang chi te wang khanin mi fel tak te hanza chang hi om fo ta thina ni chu wang chuanin tunaron lut thara po hian thil sual ti tumran te in lo om palani chuan lo ti lo ram turin mo piang thar ram turin kan ngen lom do chawani chu tuna Burma Sipai ten triau khomoi te khing lai borvel eng ang takin nge ron lak le thi an tumang morin dan ten lo nei ve mai thena china kan sirang khan lei Sipai mo infantry battalion kan ti te an chet ma in fighter in an chuknek zelani aron ti te kha anon che tak ani phei chuan in arap thak don khom maya chon in mudan khalo soi vele shim te u